Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Zeén niki ehón Rohingya ókkol Mongdo town or mazé asé, itarar uore Mog bagiye sai siti hámla gorí mari félaidde inor babote, ar Arkanor hálotor babote NUG torfóttun hotábattára hoódde inor dá, ar zeén niki insáni hókkor hélaf Arkanor bútore ham ódde inor babote, ar Rohingya ókkolor uore zeén niki Mongdo town ot asé inot ek górottún hámaká Rohingya ókkol military gólibolla diya foribó buli hoi RSO r torfóttun demand goijjé dé inor babote, ar Bormar military ye duniyare kéngkua gorédde inor babote yó hoiyum buli acá. Ar zeén niki ehón Mongdo town or mazé Mog bagi dá military dormiyani mazé lorai ókkol solodde hálotor mazé zeén military council asé, itara Arkan agagura internet ore bon gorí diyé, ar zeén Mongdor elakar hañsar mazé asé dé héndilla zaga hínor mazé Bangladeshi SIM card ókkol estemal goittó, kintu Bangladecor mazé zibá uggwá niki student or dá hókumotor dormiyani mazé hortal óiye, ibár zoriya dectiyar mazé beca beci student ókkol ar fozzat ókkol ódde híanolla ar information ókkol leak ói no fare fán, héndilla hókumotor torfóttun internet bon gorí donor zoriya Mongdur mazé yó héndilla information faiti beca beci muckil ói zargói. Ar zeén niki héndilla Mongdur hálotor mazé Rohingya ókkolottu honó ham hozzo nái, yíanor zoriya cisbis ókkol oinno mikkáttun aníyo no farer héçe Rohingya ókkol ham hozzo gorí no faredde héçe beca beci duk tokolif ókkol fadde héçe yó. Zeén niki Mongdor ek lombor ye Kuarkiyo ye ziyán niki gáñth asé, yíanottun hána finar saman ókkol héndilla Bormar sentarottún jañs loiyóre ainné, ainné dé híinoré lamadde héçe. Héndilla kessú Ruáingga ókkol héçe lamadde zentará néki ham gorér, héndilla hítararé Mog bagir torfóttun hóbor faiyóre dron loi hámla gorónor zoriya fañs zon foijjonto Ruáingga hé durot mori giyé goi, ar 10 zonor uore foijjonto beca beci zohóm óiye dé yíanor yó hóbor faa giyé. Mamela óilde ze néki Mongdor loráir zoriya din hána finar cisbis ókkol arekkada beca beci homi giyé goi, oinno mikkáttun ai no faronor zoriya arekkada cis monga ói giyé, thoónor mare dilla bon gorí donor zoriya ham hozzo yó honó mikkáttun nái. Ar Bangladecór héçe agottún ó cisbis ókkol ainté beca beci muckil ói giyé goi, saf gorí bon gorí felaiyé yíanor zoriya. Ziín néki Ruáingga ókkol Mongdor thoónor asé, hítara military councilor zibá néki thaimmo asé, hítararé kessú Ruáingga ókkol zaiyóre tarár duk tokolibor muckilati hálot ókkol norom sorom goríyoré buzónor zoriya héndilla Bormar héndilla Yenguor híkkattún cisbis ókkol aníbolla ejazot diyé, ar jañs loiyóre aiccé dé híinoré kessú héndilla ham gorí ókkoloré legi daiyóre samani lamadde híinot mari Mog bagir tabbe ókkole híinoré zaniyoré Mog bagiré héndilla hóbor zanonor zoriya Mog bagiye sai sitiyoré dron loi thíkiyoré hámla gorónor zoriya héndilla Ruáingga fañs zon hé durot mori giyé goi, 10 zonor uore zohóm óiye dé yíanor yó zana giyé. Ar de néki NUG buli hoi asé, híba dá Mog bagir dormiyani mare uggúa mocora goríbolla buliyóre zibá néki Interim Local Public Investigation ziín néki administration asé, yáni jatiya, yáni dormiyani mare hókumot goríbar komiti asé dé, íbar defense minister U Silamon buli hoiyóre asé dé híbaye Mog bagir Thoimiya Naingore dawot diyé, zibá néki PDF asé, íbar mare join óibolla ar military councilore hámla goríbolla buli. Kiyólla hoilé, Ziín PDF ókkol asé, military powerful de yíanolla buliyóre cúde PDF e military council ore sáf gorí nofaribó de yíanolla ze duún niki átiyar dóijje de hom minority ethnic átiyar dóijje de party ókkol asé, itará beggín miliyóre héndilla military council ore sáf gorá foribó de yíanolla Mog bagittúno añárar loiyóre miliyóre ham gorá foribó, ar Mog bagiye revolution or mare hás goríyóre revolution or hálotor mare Mog bagiye alok dec banaibólla kucíc goríbolla niyot loiyóre military council loi larái gorér, kintu añárar torfóttun héndilla alok army bana de yíanore kobul nogorí, ar alok dec bana de yíanore yó kobul nogorí, añárar moksód beggúnor ekkán óilde military council ore hótom gorí uggúa federal military bonibólla ar ethnic group zedún niki asé, e duggún beggúnore milai. Ar beggún niki átiyar dóijje de ethnic minority asé, itará hás goríyóre Mog bagi alok goríyóre ói nofari union army ói faribó, yáto federal army ói faribó de, alok Arakan Army baade ULA, endilla endilla iín alok goríyóre nam di nofaribó, yáto union army, yáto federal army buli hoi nam diya foribó. Ar endilla ódode ze niki decór hálotor babote zedún niki zoruri hálot, zoruriyat ókkol asé, iínor babote hál gorá forer, mocora fáisala gorá forer de óite gile multi ethnic parliament zetúnor mare banaibó, banaiyóre hétukkunor mare zoruri zedún niki demand asé, iínore fáisala goríbo. Aró híbar torfóttun ziín Mog bagiye Ruáingga koumor uore hás gorí Tun Myat Naing or torfóttun Ruáingga ókkolor hélaf gorédde híinor babote condemn gorér buli hoiyóre yó hoiyé de yíanore yó zana giyé. Aró ekkán endilla Mogodda Bormar ziín niki news lekói ókkol asé, ítarar torfóttun online or mare ekkán lekédde. NUG r zibá niki defense minister, dui lombor zibá niki human rights wenji asé de, zibá niki Aung Kyaw Moe da Ye Moeng zibá niki asé, itará dunú zon Arkanor mare zaibó. Eén hoiyóre lekér, kintu yían sóiyi óiye né no, yían hoi no fari. Zibá niki NUG hókumot asé, ibár defense minister zibá niki U Ye Moeng buli hoi asé de, íte edda. Ar NUG r human rights minister or torfóttun dui lombor minister Ashomu zibá niki asé, itará Arkanor mare zaiyóre Mog bagir loiyóre dol óibo, ar dol óiyore Arkanor ze niki zaga borak gorá gorí asé, iínor babote itará kobza goijjé de, iínor babote ar PDF or babote ar tará PDF or dormiyanir mare mili zuliyóre ham goríbo de iínor babote, ar Ruáingga ókkolor mamolar babote hondilla goríyore hál gorí faribó de iínor babote mocora ókkol goríbo buli hoiyóre NUG r kakoiye wenji thanattún elannama niyalaiyé héen hoiyóre lekédde dahá zar, kintu NUG r website or mare iínor babote malumat saiyí, kintu tuwai no fai, yían naki sóiyi naki golot yían hoi no fai. Ar zibá niki kakoiye wenji U Ye Moeng hoó de híte da hítar dhái ziín niki asé, itará pablik ókkolor hefazoti entezam Arkanor mare sodori torki hon torika loiyóre gorí faribó, ar Mog bagir loi edda ziín niki ehón soledde larái híinor mamolat ókkol hon torika loiyóre larái ókkol gorér iínor babote sáit goríbo buli hoiyóre yó endilla elannamar mare leikké de yíanore dahá zar, kintu yían sóiyi hoddúr golot hoddúr yían añárar torfóttun confirm gorí no farir. Baade héndilla Mongdo town or mare ziín niki Ruáinggar átiyar dóijje de party Arakan Rohingya Solidarity Organization, RSO buli hoiyóre asé, itarar torfóttun Mongdot asé de Ruáingga híinore direct order diyé de, tuáñrattún order yían hámoká mana foribó, no manot de óite gile action loi zaiyum, fottí Ruáingga uggwar femilittún, yáni Indusarang ekkánottún ekzon Ruáingga hámoká átiyar dóra foribó, hámoká ekzon diya foribó, nodi nofaríba buli hoiyóre, ziín ARSOr membár ókkol asé hítara, hás goríyoré Mongdór Lada Yekwa ziyán néki asé, yíanor mazé endilla mocora farar murubbi ókkolóre dhakiyóre hoódde, ekzonottún ek góror fisé ekzon manúic zendilla óibo goi añáráre diya foribó, nodi nofaríba, ar ossú zodi Indusarang híanor mazé morotfuain héndilla larái gorí fare de no táke de óite gile, ekzonottún, ek górottún ek mace 6 lak ar 6 macór furafuri thiañ de fela foribó. Ar e hotá yián zodi, order yiánor zodi no mane de óite gile añára action loi zaiyum buli hoi domki diyóre giyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar de néki Ruáingga ókkol asé hítara hoódde laráir nuksani ar ódode añára wácca táki zindigi goródde endilla hálotor mazé 6 lak thiañ no hoiyó, 6000 edda añáráttu dibolla nái buli hoi Ruáingga ókkole hoór. Ar e Ruáingga ítara hoódde añára Ruáingga Solidarity Organization, ARSO hoódde yiánor mani edda añára no buzí. Ar ARSO buli hoi nam di nizor koumoré sai sitiyóre duk tokolif dedde hín añára bordac gorí nofarí, sai sitiyóre tará añáráre mootor kuar mazé mela maribólla kucíc gorédde buli hoiyóre Lada Yekwattún uggwá Ruáinggaye hoiyé buli hoi Mongdo Daily News or mazé leikké de yiánor yó zana giyé. Aró ódode héndilla ARSOr fuaindór rastar mazé check point boiyóre héndilla saik gorér, saike taxi ókkol, ziínor mazé héndilla Mog óile bóle saik gorér, Ruáingga óile saik no gorér, eén hoiyóre ekkán video niyalaiyé. Hítara óucce óiye ziín néki Appaing asé, iín kiyólla gorér? Tará aijjó Arkan loiyóre azad gorí nofaré, óuccoré ham ókkol cúru gorí der hoilé yián demak elode ham no. Aró ítara hoódde endilla zodi gorí fare de óite gile Ruáingga ókkole thiañ hánnak dibo héen hoiyóre yó hoódde yiánoré zana zar, kintu Ruáingga koumottún átiyar dóijje ar ódode zibá néki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibáyó duniyar muúntu honókkada hotá hoi nuaiyédde deri ói aiccé, ar ARSA yó hoódde añárar torfottún héndilla Arkanolla buliyóre etodin foijjonto toiyari goríyoré aiccílam, ar añáráre héndilla military loi mille buli hoiyóre héndilla elzamó lagadde asé, kintu añára military loiyóre honóttor mazé no mili, añárar moksód cúrur mazé zendilla accíl, héndilla Ruáingga koumoré hefazot gorónor, ar cúde Ruáingga koumolla buliyóre héndilla military loi añára milli de no, military ttún héndilla Allaye híyan moka gorí diyé de tarár saman nin añára loibolla, kiyólla hoilé Ruáingga koumottún eddúr cókti nai de héndilla saman diyóre, saman kiniyóre, tará loiyóre larái goríbar. Yiánolla buliyóre moka faiyé mottor hár uggwá Ruáingga farailla ókkole military ttún saman ókkol loiyóre héndilla Ruáinggar duáre mozbut goijjé de yiánoré dahá giyé. Ar ziín néki Ruáinggar noujuwan ókkol asé, hítara nizor maa boinaindor uore ziín néki zulum ottasari ókkol goijjé, iínor mazé hámoká juab diyé di zaibó, honóttor mazé forai nofaribó, ar nizor zominoré honóttor eri nodibó. Zendilla óibo goi, endilla hálotor mazé, zominor mazé, murar mazé thifiyóre táki faron, yián ekkán dhoóñr hotá buli hoi, endilla Ruáinggar siyasotdar ókkole hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar héndilla murar mazé hodún tokolif goríyoré tará thifiyóre táikke hoódde óite gile, hítarattún gaar mazé hoor nái, ar héndilla háiti bát nái, endilla mazé tará becá beci duk tokolif ókkol faileyó, héndilla nize yar age duk faiyé de, nizor háñttir sane duk faiyé de, iínoré diyanot rakíyoré, Allar waste Allaye modot goríbo en hoiyóre, tará héndilla mojburi ókkol ar duk tokolif ókkol sóiyoré, héndilla ehón muram mari lagatar training ókkol der buli hoiyóre yó, héndilla Arkanottún Ruáingga ókkole hoódde yíanoré dahá zar. Ar kessú Ruáingga ókkole hoódde hítara military dalal ókkol, hítara Ruáinggalla goillé de noó héen hoiyóre, héndilla ziín niki Ruáingga ókkol ottú ziyán báca, híyan besa za hoóde hotá yíanor uore táigiyé goi, kintu ziín niki tholoiya ham asé, iínoré héndilla luwaiya goríyoré gorá foré, ar plan ókkol banaiyóre gorá foré, ar ziín niki ham ókkol asé híin, osúdi thuc-thac fúçadde óite gile yar agor dóil óibo de yíanolla buliyóre, uggúa lamba thaimor loiyóre, héndilla goríyoré toiyari gorónnan becá-becí zoruri buli hoiyóre, becatiya Ruáingga ókkole hoódde yíanoré yó dahá za. Ar héndilla Bormar bútore hána finar modotor babote European Union odda aró héndilla oinno dec kula hale 37 dec ókkol miliyóre Bormar military ókkolor goródde híinor babote report ókkol niyalai de híinoré Bormar Foreign Minister office or torfóttun kenkua goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar Bormar ziín niki hána finar modot ókkolor babote héndilla sinta gorór buli hoiyóre European Union odda ar oinno dec ókkol miliyóre héndilla elannama ziyánoré niyalai híanoré añárar torfóttun kenkua gorír buli hoiyóre Military Council or Foreign Minister office or torfóttun elannama ekkán niyalai. 15 tarike European dec odda aró héndilla kula hale miliyóre 37 dece héndilla Bormar babote hás goríyoré ziín niki mamolat ókkolor iínor babote report ókkol niyalaiyé ar ziín niki terrorism act ókkol ar héndilla fosad ókkol becá-becí bari zargói ar héndilla insani ókkol mariyór ar duniyar kanunoré izzot goríbolla hána finar modot ókkolor izzot kanunoré no báñgibolla buliyóre hás gorí tará elannama niyalaiyé ar híinor uore becá-becí sinta gorér buli hoiyé. Hás gorí ziín niki Ruáingga ókkol IDP camp or mazé asé hítararé insani dhal hísabe estemal goríyoré din bodin Ruáingga ókkoloré mari féledde ar taráre hána finar modot goittó no dedde ar Military Council or torfóttun hás goríyoré UN odda ziín niki duniyar NGO ókkol asé hítarar torfóttun Bormar military re héndilla hána finar modot goríyar soforor visa-re héndilla kúli dibolla, hána finar modot goríbar rasta kúli dibolla, ar pablik ókkol hefazoti entezam goríbolla, ar zentará hána finar modot goríbo hítararó hefazoti entezam goríbolla buliyóre elannama niyalaiyé. Ar héndilla ziín niki hefazoti entezamor babote gorédde híinoré añárar torfóttun zeddúr fari eddúr añárar torfóttun gorí zair, beggúnoré hefazot gorír, añárar torfóttun faridde heddúr gorír buli hoi military torfóttun hoór. Ar ítarar torfóttun ziín niki hoór iínoré eddíkka goríyoré héndilla alok maáni tuliyóre ziín niki siyasi faida tulibolla, siyasi nuksani ókkol foóñsaibolla buliyóre European Union odda oinno dec ókkol mili zuliyóre elannama niyalai de yíanoré mozbutir sáte añára condemn gorír buli hoi Bormar military foreign minister office or torfóttun elannama ekkán goto hailla niyalai de héttun zana giyé. Ziín niki Bormar military ye Bormar bútore zulum ottacari ókkol gorér de híinoré hon goríbo, duniyai dahái de híinoré de kenkua gorér. Ar héndilla ziín niki PDF ókkol, átiyar dóijje party ókkol asé, ítara din bodin military council ore héndilla cíkosto der, din bodin military council hári zargói, ahérittún Naypyidaw gán loiyóre military ttún boi táa foribó de yíanoré yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.